Makanya Nabitta itu sito masekke, ya. Mabelai pole ri Puang Allah Ta'ala, mabelai pole ri padanna rupa tau. Apa itu? Ya itu, onro jana itu sifat sekke. Mabelaki pole ki padatta rupa tau. Namo tauwe, tau sekke, nacacca toko. Nacacca toko tau sekke. Itu, onro jana itu ya. Onro jana itu sifat sekke. Namo tau sekke, nacacca to tau sekke. Padahal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalami, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadan khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ibu-ibu, jamaah majelis taklim yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, yewe ada kaminang makessing ripuada, rigau engkatasi namasei Puangnge, nawereng Puang Allah Ta'ala pappenyameng maega, khususnya pappenyameng teppe engkae nataroangngi Puangnge ri laleng karoanna atitta. Alhamdulillah, di waktu yang krusial ini, yako makkue wettuewe, tinro kaminang makessing ipugau. Tapi alhamdulillah, dengan kekuatan iman, kekuatan akidah, kita hadir di rumah Allah untuk melaksanakan kegiatan yang sudah kita rencanakan bersama. Barakkuammengngi iwe deppu-deppungetta engkae mancaji leteang, napaturungengngi Puang Allah Ta'ala pammase nasibawai barakka. Kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mamagi-magi memang iwe salawatta engkae mancaji saba nassabari napasibawaki matti Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta ri surgana. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini kegiatan kita tetap kita lanjutkan kembali kajian kita terhadap Al-Quran, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang sudah sekian tahun lamanya. Dan alhamdulillah, insya Allah, hari ini kita akan memasuki kajian surah Al-Baqarah ayat 265 sampai 268, insya Allah. Yang 265 ini sebenarnya kita sudah bahas di tondongnya kemarin di bagian awal, tetapi tidak sampai selesai karena kita dibatasi oleh waktu. Karena itu kita kembali ke ayat ini. Baik, kita masuk, Ibu Bapak. Wa masalul ladzina yunfikuna amwalahum ibtigha'a mardatillah. Ayat ini masih berbicara tentang infak dan teman-temannya, ya. Infak, sedekah, zakat, dan sebagainya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa masalul ladzina yunfikuna amwalahum ibtigha'a mardatillah." Naiya akkalarapangenna tau engkae impakkangngi waramparanna manenro, ibtigha'a mardatillah, rigau engkana sappai riona Puang Allah Ta'ala. Jadi ayat ini membicarakan tentang ikhlasnya orang untuk berinfak dan sebagainya. Kalau di ayat-ayat sebelumnya kita sudah bahas bagaimana orang yang berinfak bukan karena ikhlas kepada Allah, maka dia tidak akan mendapatkan apa-apa. Nah, bagaimana dengan orang ikhlas? Yang berinfak dengan ikhlas itu dibahas oleh Allah dalam ayat ini. Ibtigha'a mardatillah. Jadi, dia infakkan hartanya untuk sappai rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Wa tasbitan min anfusihim. Yang kedua, pertama, nasappai riona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, wa tasbitan min anfusihim, napakkeasse'i alena mennanro ri Puang Allah Ta'ala. Meneguhkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di samping nasappai riona Puang Allah Ta'ala, dia berinfak karena dia yakini, yakingi makkeda apa yang saya keluarkan itu pasti ada balasannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dia tidak butuh balasan dari orang lain. Dia tidak butuh, dia tidak butuh pujian, dia tidak butuh sanjungan dari orang lain dengan infak yang dia keluarkan. Tetapi dia yakin bahwa apa yang dia belanjakan di jalan Allah itu pasti nawala Puang Allah Ta'ala. Kamasali jannatin birabwatin asabaha wabil. Nah, naiya akkalarapangenna mannanro, akkalarapangenna tau berinfak nasaba riona Puang Allah Ta'ala nalellung, ya. Kamasali jannatin birabwatin asabaha wabil. Padai laona siddie dara. Jadi padai laona siddie dara yang kebun itu selalu disirami dengan air yang cukup. Nah, selalu disirami dengan air yang banyak. Kai itu mega idi daratta, maloa daratta, tapi de' nakenna wai bosi. Jadi pada-padamu de' to gaga wassele'na. Nah, tapi akkalarapangenna tau naseng Puang Allah Ta'ala, yakko nabalanjakangi waramparanna riona Puang Allah Ta'ala nalellung, padai laona siddie dara yang mendapatkan siraman air hujan yang cukup. Nah, fa'atat ukulaha dhi'fain, nasaba makessing iyaro dara e nakenna wai bosi, fa'atat ukulaha dhi'fain, gangkana malebbi dua wassele'na. Nah, pada ko to magganu, biasana sipeta galutta 10 mi karung, tapi karena dikelola dengan baik, disirami air hujan yang cukup, jadinya 20 karung. Nah, sama dengan sebuah kebun. Ya. Fa'atat ukulaha dhi'fain. Fa illam yusibha wabilun fatal. Nah, ini yang luar biasa, ya. Fa illam yusibha wabilun fatal, iyaro dara e naseng Puang Allah Ta'ala, yakko de' nakennai bosi loppo, de' nakennai mega bosi, fatal, namo bosi-bosi cedde'mi, makanja to wassele'na. Nah, ini kan yang luar biasa. Jadi bettuanna, yakko engka tau menginfakkan hartanya di jalan Allah, itu tadi yang saya bilang, dia tidak butuh lagi pujian dengan orang lain, dia tidak butuh lagi dukungan dari orang lain. Kenapa? Karena padai laona denre iro siddie dara. Ko de' nakennai bosi loppo, namo ujang gerimis mi, bosi-bosi cedde'mi, tette toi dhi'fain, dua kali lipat hasilnya. Kenapa bisa begitu? Nasaba yero dara e, okko yase'na dataran tinggie, okko yase'na bulu e monro yero dara e. Itu dara e ko bulu e, namo de', namo ega bosi, karena memang situasi pada misalnya okko Malino, itu tanaman-tanaman yang ada di sana, namo waktu pabbosiang, namo waktu serrang itu dipakanja atau assele'na, karena dia memang tidak butuh dengan siraman air yang cukup. Assalang namo nakennami bosi-bosi cedde, makessing to assele'na dare'na tauwe. Makkuaro akkalarapangenna naseng Puang Allah Ta'ala, yakko berinfak i tauwe, riona Puang Allah Ta'ala narannuang. Jadi namo cedde mi nabereng, tapi karena riona Puang Allah Ta'ala nalellung, luar biasa tu assele'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Berbeda dengan orang yang menginfakkan hartanya bukan karena mencari, mappulo juta nabbereng, tapi de' gaga wassele. Kenapa? Karena dia bukan mencari ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu bima ta'maluna basir. Iyaro naseng Puang Allah Ta'ala bima ta'maluna basir. Iyatu Puang Allah Ta'ala, Ibu Bapak, iyatu Puang Allah Ta'ala naisseng, naita aga ipogau. Jadi, de' to naparellu ipoda tauwe. Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala. Jadi, kuncinna ritellae ikhlas, idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi, aja natapodangi tauwe. Itu kan kuncinya ikhlas, yang orang yang beramal dengan Tuhan. Tidak perlu disaksikan oleh orang lain. Nah, apakah tidak boleh kita berinfak disaksikan oleh orang lain? Boleh. Bukan, tania tu iyaro ukuran, ya. Tania tu iyaro ukuran. Tapi tidak disaksikan orang lain, belum tentu to iyaro ikhlas. Apa makkeda denre? Orang yang beramal dengan Allah yang tahu. Kan biasa to ini to. Misalnya begini, engka tau massumbang 10 juta to. Makkeda aja na tateppuka, saya ikhlas Puang Allah Ta'ala. Tapi sisenna nateppui panitia masigi e, makkeda, "Alhamdulillah, ada seorang jamaah majelis taklim menyumbang 10 juta." Nakabbi seddena makkeda, "Tisseng ga iyaro?" Nakkeda, "Di, iya naseng." Jadi tania to iyaro mancaji ukuran, ya. Jadi antara orang yang beramal dengan Allah, itu yang tahu. Tapi nawerengngi Puang Allah Ta'ala gambaran, yakko riona Puang Allah Ta'ala ilellung, insya Allah padai laona darah subur e, meskipun bukan hujan keras, asal hujan gerimis, atau bahkan mungkin tidak kena hujan, tetapi nasaba makessing matoi posisinna iro darah, insya Allah dua kali lipat hasilnya. Kita lanjut, Ibu Bapak, ke ayat yang berikutnya. Yakko iyaro denre ayat 265 itu menggambarkan orang yang ikhlas mencari ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko 266 sibalikna. Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nab?" Apakah engkaga ri pallawangemmu mennang, an takuna lahu jannatun, mappunnai siddi dara, ya. Dara aga iyaro? Min nakhilin wa a'nab. Dara aga ko kuarai? Dara karoma sibawa anggoro, min nakhilin wa a'nab. Dara karoma sibawa anggoro. Tajri min tahtihal anhar. Tania wai bosi, ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro dara karomae sibawa dara anggoroe, tajri min tahtihal anhar, engka salo malari ko tangngana oro darae. Nah, jadi, yakko engka salo ki tangngana darae, manessa subur itu tanah-tanah ko tu. Karena suburnya tanaman itu kan tergantung sumber air. Pada di ko Rappeng, ya. Magi nancaji kampong Rappeng. Ya, jadi to Rappeng e. Magi riolo ka tania kampong iye, Rappeng itu. Magi nancaji kampong Rappeng. Nasaba engka salo lalo ko Rappeng. Binni riolo degaga salo wedding jaji de nancaji kampong iye. Kenapa? Karena rata-rata orang dulu itu kan tau riolo lo sappa akkatuwongeng, nasappai engkai waena. Yako engkana wae koro, monro di koro. Jangan di Arab Saudi dulu, itu padang pasir di zaman Nabi Ibrahim, degaga tau mi monro koro. Karena kenapa? Tidak ada sumber air di situ. Iya mana tu nancaji kampong, engka mani sumur Zamzam. Gangkanna nasaba engkana sumber air, megani tau lokkoro, gangkanna mega tau mabbura, mancaji kampong, mancaji kota ni lettu makkokko. Jadi gambaranna, "Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhili wa a'nab." Jadi, engka ga ri pallawangemmu mennang naseng Puang Allah Ta'ala mappunnai siddi dara karoma sibawa yarega dara anggoro, tajri min tahtihal anhar, engka salo mallari, mallari ku tangngana ro darae. Lahu fiha min kulli samarat. Nasaba engkana iyaro saloe naseng Puang Allah Ta'ala, lahu fiha min kulli samarat. Iyaro dara ero, apa yang ditanam di situ tumbuh subur. Maddupa-dupang wedding tuo ko darae. Kenapa? Karena sumber air ada di tengah-tengahnya. Ya. Wa asabahul kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa. Di sini intinya, ya. Wa asabahul kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa. Iyaro punnana darae matoani. Jadi kehidupannya itu dia gantungkan kehidupannya bersama keluarganya pada kebun itu. Ya, pada kebun itu. Wa lahu dzurriyyatun du'afa. Iyaro Punnae dara, walahu dzurriyyatun du'afa, engka keturunanna beccu maneng mopi, engka anakna beccu mopa nasibawang, engka appona beccu mopa nasibawang. Artinya, orang tua itu sangat tergantung kepada hasil kebunnya itu. Ya, ko de gaga iyaro hasilna, darana masolangi tauwe. Karena dia sudah tua, dia punya anak belum bisa bekerja, siwaya, engka to appona nasiba, dia juga belum bisa bekerja. Lalu apa yang terjadi? Fa asabaha i'sarun fihi narun fahtarakat. Iyaro denre dara makessing iyaro subur tana-tananna, fa asabaha i'sarun fihi narun fahtarakat. Tappa nakenna maniha angin kencang, biasa diistilahkan dalam ilmu tafsir itu namanya angin samum, ya. Angin samum itu angin yang sangat kencang disertai dengan hawa panas. Iyaro denre tanah-tanahna iyaro tomatoae subur, tinggal panen datang angin itu. Angin kencang disertai dengan hawa panas, lalu terbakar semua kebunnya. Ya, ko makkuero modele'na ro, apa yang terjadi? Ya, orang tua itu sudah hampir mati, anak dan cucu yang dia temani belum bisa bekerja, iyaro dasili darae nakennai angin bara, tappa pole tu api. Ya, ko biasa ki mita YouTube, di Israel sekarang itu yang terjadi. Di Israel. Israel sekarang itu yang terjadi. Sampai hari ini ya, mulai tanggal 28 kalau tidak salah, 28 bulan lalu, sampai hari ini itu masih terjadi kebakaran di situ. Angin kencang yang disertai dengan hawa panas, akhirnya terjadi kebakaran. Ya. Fa asabaha i'sarun fihi narun fahtarakat. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayat la'allakum tatafakkarun. Makkoniro naseng batena Puang Allah Ta'ala pannessai ri pallawangetta mennang, la'allakum tatafakkarun, barakkuammengngi apa yang terjadi itu kita bisa jadikan pelajaran. Tapi ingat, yang bisa menjadikan pelajaran setiap peristiwa yang terjadi itu hanya orang-orang yang berpikir. Hanya orang-orang yang berpikir. Nah, ayat ini memberi gambaran, Ibu Bapak, makkeda, yakko engka tau infakkan hartanya di jalan, infakkan hartanya bukan karena mencari ridha Allah, makkuaro matu modele'na pada iyaro tomatoae. Natajani assele dara'na, makkeda engka matu nakkatuwoi wijakku, engka nakkatuwoi anakku, engka nakkatuwoi appoku, tappa nanre api, iyana riaseng nasengnge ogi salarennu. Makkotoro matu, yako engka tau makkamala, natajani alena, makkeda megani bere jama'ku, megani passidakkaku, megani infakku, megani puasa sunnakku, natajeng, makkeda iya maneng naro matu passalamaka ri esso ri wirinna Puang Allah Ta'ala, tapi ternyata nasaba tannia na karena nasappa ri Puang Allah Ta'ala, semua amal yang dilakukan pada inre iro darae, assele mani tajang, tappa pole api manre, sena darae degaga. Nah, iro riaseng salarennu. Jadi engka tu matu ko seri monri tau makkoro lelena. Narennuang amalana nasaba narasa alena megani amala pura napogau, tetapi ternyata amal yang dia lakukan itu bukan mencari ridhonya Allah. Jadi tidak ada hasil dari apa yang dia lakukan. Kita lanjut ke ayat berikutnya. Ayat 267, "Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard." Kangkana di ayat ini naanjurkangi Puang Allah Ta'ala ya. Apa anjuranna Puang Allah Ta'ala tentang infak itu atau sedekah itu? "Ya ayyuhalladzina amanu" ini diawali dengan, "Hai orang-orang yang beriman," sininna tau mateppe'e. Aga bettuanna, biasa ni paletturang ya. Yako engka ayat ri lalenna Akorang malebbi'e, ipammulai, napammulai Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," pasti munrinna itu anu mawatang. Pada ko, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," ya. Kenapa yang dipanggil puasa hanya orang beriman? Karena puasa itu berat. Berat. Sama dengan ini. "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna tau mateppe'e, berarti yakko masalah-salah teppe'i tau de tona, dia tidak akan mampu melakukan apa yang diperintahkan dalam ayat ini. "Anfiqu min thayyibati ma kasabtum." Infakkanlah apa yang baik-baik dari usahamu. Ini apa yang baik-baik? Infakkanlah sebagian yang baik-baik dari usahamu. Berarti inilah yang dimaksud dengan hasil, ya. Hasil pekerjaan kita, misalnya padangkang, hasil dangkanganna, infakkan. Guru, hasil dari mengajar, infakkan. Iya. Penyuluh agama, hasil dari menyuluh agama, infakkan. Jadi, dari hasil usaha kita, ya ko engka dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, ingat, infakkan. Ketika infakkan sebagian dari yang baik-baik. Nah, ini rumusnya, ya. Yaitu bersedekah, infak sebagian harta hasil usahamu. Jadi sebagian, ya. Salah itu, ko engka to makkeda biring manengngi. Salah. Sebagian dari hasil usahamu infakkan sebagian, ya. Min thayyibat, dari yang baik-baik. Yasengnge baik-baik berarti makessing-kessing, ya. Bukan yang terbaik. Paham, Ibu, ya? Makanya Puang Allah Ta'ala yang baik-baik, berarti bukan yang terbaik. Engka tu makkeda, "Abberengngi agagamu iyaro mupuji ladde," ya salah. Biniku iya upuji ladde. Tapi mabberengngi. Namo manenna de tu mabberengngi. Jadi, yang baik-baik. Ya, kenapa yang baik-baik? Nanti tergambar di sambungan ayat, ya. "Wa mimma akhrajna lakum minal ard." Yang pertama tadi, infakkan dari apa yang kita usahakan. "Wa mimma akhrajna lakum minal ard." Abberettoi sebagian yang baik-baik, apa yang dikeluarkan oleh Allah dari perut bumi, berarti hasil, ya. Assele galung, assele dara, infakkan. Yaitu idi maderri mo, kede, makkeda Pak Ustaz nasang, passui assele galungmu. Assele darana de nakena passui, padahal pada-pada mo itu. Yang banyak kan orang mengeluarkan zakat pertanian. Tapi adakah biasa kita dengar orang mengeluarkan zakat perkebunan? Jarang, Pak, namo engka hitung jari itu, padahal sama. Sama. "Wa mimma akhrajna lakum minal ard." Apa yang Allah keluarkan dari perut bumi untukmu, infakkan itu. "Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun." Itu, iyaro denre no, jawaban Allah supaya kita mengeluarkan yang baik-baik. "Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun." Aja mupessui, aja muinfakkangi waramparammu yang tidak baik. Kega yaseng tidak baik? "Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi." Iyaro yasengnge tidak baik, namui ko mucacca toni. Namui ko de tona mumelo mita iyaro agagae, jadi muabberengngi, salah. Makkeda, engka tu nasukarie. Kupancihi aleng cedde bali bolae ro, melo mawari, salah. Muala attaro roppo mi bali bolamu. Salah, Pak. Ya, ko engka bencana, ya, ko engka bencana, ya. Tappa yala manengngi pakaian bekas e ko lamarie. Jadi, ina ini pake, namun ini dicacca toni ketika diberikan, salah. Iya. "Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi." Iko namo iko de tona mupoji iyaro agagaero, de namo melo mitai magi mualengngi tau. Tidak baik-baik asenna iyaro. Yang diperintahkan itu yang baik-baik, tannia to iye makanja ladde nasurangi Puang Allah Taala yang baik-baik. Wattanna idi ipoji mopa pakei, cuma engka napassellena, abberengngi itu baru. Iya, ipoji mopa pake, makanja sa. Itu baru kita kasih. Ya. "Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi, wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid." Kan magi Puang Allah Taala nasuroki mabberengngi sebagian yang baik-baik. Nasaba itu Puang Allah Taala, dia tidak butuh sebenarnya dengan apa yang kita kerjakan. Mabbicara waramparaki, Puang Allah Taala ghani, itu Puang Allah Taala sogi. Maraja pappuji. Jadi napuji Puang Allah Taala, yakko engka tau mabberengngi sebagian hartanya yang baik-baik. Ghaniyun. Nah, jadi ko meloki napuji Puang Allah Taala, Ibu, Bapak, meloki napuji Puang Allah Taala, infakkan harta yang baik-baik di hadapan Allah. Tapi itu tadi, infak yang kita lakukan, kita mencari ridhonya Allah. Kemudian ayat yang terakhir. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Nah, ini. Natutui Puang Allah Ta'ala bahasan tentang ini, luar biasa sekali firman Tuhan, ya. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Iyatu setangnge napabbitauki dari hal-hal yang baik. Dan dari hal yang baik, dari hal yang baik untuk kita lakukan, tapi napabbitauki setangnge dari kemiskinan. Jadi, tidak bisa gitu setangnge, makkeda jangan ko muabberengi waramparammu, kasi-asi ko matu. Itu setan. Jadi, ya ko boti kantongngi melo massumbang 100 sebbu, tappa engka mettu. Wale muje 100 sebbu bae. Ko nabawa anakku lo massikola talli-5 sebbu siesso. Siaga iyaro siangngesso nabawa ke 100 sebbu. Itu setan itu. Nabisikkan kada dia aja. Melo ko matu melli bale di gaga lo nya mabbereng itu. Tapi orang beriman dia tidak akan tergoda begitu ya. Dia tidak akan tergoda. Karena kan memang masussa, ya. Masussa ipugau itu ya, saya mabbere, masussa, Pak. Maderri itu makkeda, maccakko tu, engka bawang mo millau, iya siladda makkareso. Iya, masussa. Apa itu mateppa mi ayyuhalladzina, apa itu mateppa mi tulu bi Puang Allah Ta'ala, kan memang berat. Tapi ingat, uppanna nengka tau kulle betta iro agama warra ero, agama watang ero, pasti nawala Puang Allah Ta'ala luar biasa. Iya. Saya punya cerita, Ibu. Sampai jam berapa? Saya punya cerita dulu, Bu. Waktu saya masih kallolo di sini, tinggal di sini. Engka seddi wettu ice iye pala e macam ni. Makkadaka Pak Amir, malebbi mo iya mualeng pangelli ce lau ce daripada appagajiang ce. Sepasa. Matang macce engka mana tau anak muda, totto tase, pole pasae, lepa massempajang, pura massempajang lo bewa kada. Kada engka garo duita wedding, tapi inrangi ka. Parellu ladde mi duita. Iya. Bayangkan waktu anak muda, jadi kaga penghasilan. Kayak makkadaka, "Me, magi?" Nakkada, "Taddengi naseng, Pak. Dompikku kupasae." Wah, iya parellu ibantu. Lah, kada jadi, nakkada, "Me, kana selalu bolana silessurekku ku Enrekang, tapi kira-kira bolana tidak sampai kota Enrekang karena waktu itu makkadaka, siaga tampa oto elo, asalangka naseng, asalangka naseng, Pak, talinga tampa oto lo." Lettu bolana silessurekku. Taro ni naseng utaro tasakku sebagai jaminan, wah, mattonga-tongangi. Makkadaka siaga tampa oto lettu koro naseng 5.000 rupiah. Pas, Bu, iyaro ko kantokku ya, engka duiku 5.000. Tania pangelli ce ya, 5.000, 5.000 to, Pak. Riolo. Riolo iyaro ko tu lo warungnge. Massoki. Turu. 5.000. Itu sempat berpikir ya. Engka sitangnge. Kayak, mualengi itu cappu ko. Ya kan? Mualengi cappu. Ya, ya naro mata ya betta. Kan mualengi 100 mi sabbu dita, tapi engka tau millau sumbangan. Iya ko mualengi 100 sabbu cappu ka. Padahal 5.000 duit kalau toko. Ko mualengi ya cappu ka. Toh? Tapi ya, yakin to ka je. Pura baca Qurangnge. Toh? Ya ko mulle betta i, betta. Kasih. Kadang-kadang aja na tataro tasetta. Iya. Ikhlas memang nakko takko tau kalasi. Ikhlas na ikalasiang. Hah? Aja na tataro. Dan apa yang terjadi, Ibu? Sorenya itu, kan di sini dulu saya terima ketikan komputer. Sorenya itu, tappa engka tau melo mappabotting. Biasa i ketika labelnya, iya biasa ya, ko ta 50 bukuna label, tidak sampai 200.000, tidak sampai. Tapi yang terjadi waktu itu, dia dengan nasi buku label, nah, cedde mi undangan mi naki kuat cedde mi. Tidak sampai satu pak itu. Kadaka, jadi, ai meni ji bawa di baja pi tala, nakada bangun baja pi. Itu pada sana masih ikat. Kada, ana sepa, utara memang di dui. Jadi dia simpan uangnya 350.000. Maka dia, "Wih, de Pak, de naga habis 100 sebbu ya kaya." Kalau dia bilang tidak, ikhlas nak, pada-pada dia ikhlas. Jadi dari 5.000, Ibu, 5.000, nawala Puang Allah Ta'ala 350 sebbu. Assalatul moi bettai. Nah, itu yang susah. Ya susah. Jadi tadi, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra," yero setangnge tuli napengaruhiki, nabiciki, makkeda majako tu mancaji to kasi-asi, aja mumpoji mabbere sama kasi-asi ku matu. Jadi dia takut-takuti kita dengan kemiskinan itu. Padahal tidak ada orang yang miskin gara-gara bersedekah. Tidak ada orang miskin gara-gara berinfak. Tapi itu selalu terngiang dalam pikiran kita karena godaan setan. Ya. Wa ya'murukum bil fahsya. Napabbitauki dari kemiskinan, wa ya'murukum bil fahsya, yaitu setangnge senantiasa nasuroki pugau pangkaukang carepa, pangkaukang maja, al fahsya, pangkaukang matuna, aga yero sekke. Itu sekke, matuna itu bakal masekke. Ya, itu apa yang makkeda Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyatu tau mabessae, macawe pole ri Puang Allah Ta'ala, macawe pole ri padanna rupa tau, macawe pole ri suruga, mabelai pole ri neraka. Itu orang-orang dermawan, tau malabo, tau mabessa. Tapi sebaliknya, makanya Nabitta itu si tau masekke, mabelai pole ri Puang Allah Ta'ala, mabelai pole ri padanna rupa tau. Apa itu? Yaitu onro jana itu sifat sekke. Mabelaki pole ki padatta rupa tau. Namo tauwe, tau sekke, nacacca toko. Nacacca toko tau sekke. Itu onro jana itu ya. Onro jana itu sifat sekke. Namo tau sekke, nacacca to tau sekke. Padahal alena masekke kan. Tapi nacacca ladda itu tau masekke. Jadi apa makanya Nabitta, ba'idun minan nas, mabela pole ri padanna rupa tau, amo tau sekke nacacca to. Aja sabu sibang itu, sekke ladda tau naseng, padahal alena makkuto. Dah. Masekke to, nacacca to sekke, jangan udah ada sifatnya. Setan itu mempengaruhi kita untuk tau mancaji tau sekke. Itu setan itu. Tau kikkiri, napoji itu setan itu masekke tau. Jadi, nacacca Puang Allah Ta'ala, mabela pole ri Puang Allah Ta'ala, mabela pole ri padanna rupa tau, tetapi macawe pole ri setangnge. Yako macawe tau pole ri setangnge, macawe pole ri neraka, mabela pole ri suruga. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Iya tosi tu Puang Allah Ta'ala naelorangngi, nawerengngi addampeng. Jadi ko takko sala-sala iyaro ri lalenna iyaro impakta, engka masala-sala ri lalenna amalatta, iyatu Puang Allah Ta'ala maraja addampeng. Wa fadla, iyaro Puang Allah Ta'ala musti nawala apa yang sudah dilakukan oleh hambanya. Jadi jangan ragu, Ibu, jangan ragu. Ketika kita mengeluarkan sesuatu di jalan Allah, kita infakkan sesuatu di jalan Allah, pasti Allah balas. Wallahu wasi'un alim. Iyaro Puang Allah Ta'ala maluang pengetahuanna, maluang paddissengenna. Jadi Allah tahu, niga ri pallawanganna ataku berimpak dengan ikhlas, riuku nasaba, nisseng to Puang Allah Ta'ala makkeda niga tau yang berimpak di jalan, mengeluarkan hartanya bukan karena mencari ridho. Nah, pada di denre iro, pada laona siddi darah, subur taneng-tanenna, itajanni hassiri'na, tiba-tiba nanre habis. Saya kira Ibu Bapak, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kajian kita untuk hari ini kita cukupkan sampai sini dan insya Allah kita lanjutkan. Magi-magi Puang Allah Ta'ala senantiasa memberikan kita kesehatan, nawerengngi Puang Allah Ta'ala awatang. Saya bersyukur ya, kuita manamopi orang ibu-ibu, orang tua saya hadir di sini, bersyukur. Kau yang ke mana mopi, betala dari labai matua memang ni malu lupa, ya, situangan nama aku, kue kuliah mopi. Saya kira mudah-mudahan Allah meridai kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.